Što me jedan lažeš? Što me lažeš? Kako bi te sad iz šibika dati je znat? Slušaj mi, očeve, ne lažem te. Sinoć sam je uvatio, bacio na krevet i... Pa si mene našao. Vjeruj mi da sam je ovim kosirom dobro sredio. Pa ne mogu da te zalijepim jednom svinjo raspala, da se tako izrazim. Da ti kažem pravo iskreno. Dobra je bila, dobra je bila. Daj mi jednu rakiju. Ću te rastrći kao Vuko ovdje sad. Ajde, nagni, dobro je za krv. Vjeruj mi, da je samo... Daj mi je. Čuješ li ti još što? Stani! Bihiša. Stani! Stani! Gdje Simo nešto poručuje? Ajde, ti si munja. Što veli? Pitate koliko ti je ispalo ono krećenje, asfaltiranje do kuće. 40 evra, no ih nemam okle platit. Jel te pomoga Dušan? Za Boga sve toga. Dušan mi se ne javlja već evo 3,5 godine na telefon. Mada ga stvarno nijesam ga ni zvao. A da mu ne znaš broj telefona? Čiji telefon? A Dušanov, brate. Kojega Dušan? Sad si ga pomenuo u prethodnom tekstu. Ja nisam pominjao nikakvog Dušana. Pričali smo o niklovanju, običnom niklovanju. Ja. O kakvome niklovanju, Dušana? Niklovanju, Ljubivoje. Jesi li ti jedan prisvijesti, jesi li te ta rakija ubila, pojam te ubila izgleda rakija? Ti ne bi treba da piješ, ti si jedan intelektual, ti ne bi treba da piješ nikakvu. Tebi to škodi, jedan. Dobro je, Zakaru. Ajmo da idemo pudanija baba, ja te više takvoga gledate ne mogu, ja te nije se navika takvoga. Sekund. Ajmo, živote ti. Stani, ajde, imam ja nekih obaveza. Ja se tebe doživljava kao jednog gospodina čovjeka, jedan. A što si to učinio sebe, jedan. Pitate, jesi li napravio onu septičku jamu što si planirao? Au, a što me nađe od tebe, ti si gospoče bio jedan. Pi što učinio, evo vidi drača, ajde što učinio sebe, ajde da idemo pudonija baba, ako umim te Bogom, da te liježem. A nemoj mi se više takvi javljati, brate, nemam ja živaca za takve stvari. Ajdemo. Nisam ni ja u godini kad sam Boga trplja svašta. Ajdemo. Ajde, diži se, brate, te povedem doma. Sad se pred Ajde, noć. kumim te Bogom. Au. Ajde, polako, ajde. Ajde, polako, nemoj panut, kum. A nemoj, brate, pusti, a ti si bio direktor i ugledni građanin. Vidi sad, pi. Tu mi je toplina neka. Pih, brate. Samo sekund. To je jedan, a dosta ti je... Nešto ti nije za tebe. Znaš li onu gustarsku pjesmu? Ova nova sad hit, veliki je hit. Znaš li? Bojna mišaru. Ne, brate, to, nova onome što je pošla. Nisam više ja ti poći, neću više doma doći. Hajde dužo pići, neće mi se ni obići. Te on slomi glavu gospodaru, kako se bješe razljutio. Nikada takvi da ja znam bio nije, da mi ga je opet dovatiti. A glavu bih mu iz ramena trgnuo bih je i bacio v lavu, a lavkano da bih pojedio, vi sam da... Što to radite, krvnice? Puštaj kola! Pusti mi kola dolje! Ne dam kola! Moj ljubimac! Pusti kola! Kume, šta ti rade, kume? A kroz tebe i mene. Kume! Pusti mi kola! Kume, što su ti uradili, kako su te pritisnuli? O, mrtvi peticom, kume, si živ, kume, Što ti? Mrni nogicom, kume, mrni nogicom.
nogicom. Ne može, jeli, ne može. A kume, kome ostavljaš šafcigere, kume? Kume, ne čuje, ne čuje. Imam ideju, samo sekundica. Samo, ostani tu, samo sekundica. Jedan. Kume, jesi živ i kume, čujemo li se? Malo mi je neprijatno, ono što sam te malo prije pitao, čuješ li me sad? Kome ostavljaš šafcigere? Kume, šafcigere.